Sabi etu Mailong punchise etia. Hello guys, welcome back to my another video. This is Sim Konglangti once again. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Aro moi yate Dikhu, Mokokchung aro Longsa majo te Dikhu bridge osor te landslide kurina ase. Aro tate kali rati para night super khan aro Tata khan aro passenger gari alag alag bishi phasi kena ase. Etu karne apni khan ke etu video olop dikhai dibo karne moi ahi kena ase. Etu karne apni khan sai thakibi, yate sob phasi kena ase. Etu karne moi sob dikhai dibo apni khan ke. Aro Sumo khan, Tata aro private la alag alag passenger la gari alag alag enika phasi kena ase. Etu karne moi apni khan ke landslide bi kinika kurina ase. Aro department khan bi etia puncha nai, JCB ahi ase koina kotha tu hunise. Hoile bi etia gari bi puncha nai, etu karne moi apni khan ke olop video dikhai dibo koina ahi kena ase. To koa nishina kali rati para phasi kena ase, hoile bi concern department bi time te ahi kena rasta bi khuli dile bhal. Etu karne moi apni khan ke olop dikhai dibo, sai thakibi. Sabi, kali rati para phasi kena bohi ase etu khan. Bhat khai ase etia. To moi olop dikhai dibo, sai thakibi. Sabi, opor para phasi kena aha tu iman tak phasi kena ase. Sabi. To JCB bi ahi ase koise, hoile bi almost etia tu olop deri hoi ase. Kali rati para phasi kena ase koise. To etu tu Tuensang side para aha la ase, Longsa, Tuensang, tate phale para aha la ase etu khan na. Aro u phale para aha khan tu age tate phale phasi kena thakibo. Etu karne moi apni khan ke olop coverage kuribole ahi na ase. To sai thakibi. Night super. Sabi, etu kali rati para phasi kena bohi ase night super bi. Oil tanker. Etu ki la bus ase na? Tuensang phale para ase bla na etu bi super. Aro utu Noklak la ase na? Oh. Acha. Aro sabi spot tu etu ase, moi dikhai dibo. Sabi tu takhan bi ene kali rati para phasi kena bohi ase etu. To moi olop dikhai dibo rasta tu kineka phasi kena, mati giri kena ase. Sabi. Passenger khan bi iman trouble kuri ase. Sabi etu jaga te enika giri ase. Yate enika giri na rasta tu block kuri na ase. Sabi enika. To aji nohoi, kali porsu para giri ase etu na. Etu para department khan to time te ahi kena etu rasta khan to time te khuli dile bhal. Enika dukh pai ase. To moi spot te ahi kena ase, to landslide kura to kali rati para ase, etu para moi khan bi etu sai kena bishi dukh ase. Etu karne moi etu uncle ekjon ke hudibo, tai kinika kina ase, kali rati para bohi ase, etu karne tai ke olop hudibole mon ase, tai bi viewers khan ke ki kobole mon ase, aro department khan ke bi ki kobole mon ase, olop koi dibole dibo. Acha, kokai, apni khan to kali rati para bohi ase na? Ami to aji morning ase, hoile manu khan bishi kali rati para jama kuri kena ase. Hoi, hosa ase, bishi dukh pai thakibo. Aro moi eni kobole mon ja to, yate sabi, kali rati para landslide hoise, aro night super khan bi rukhi ase, aro alag alag passenger la gari, aro private khan bi, kunuba to office duty bi thakibo, kunuba school la education la bi thakibo, alag alag sector te enika kam kura khan dukh pai kena thakibo. To kali rati para enika landslide hoi kena phasi kena ase, to aji iman deri hoi ase. To etu karne etu line itia tak nakhula to apni bi apni la mon te ki bhabe, aro apni bi etu concern department ke hoile bi nahoile alag etu la etu kam kura khan ke hoile bi itia time te nakhula to apni ki kobole mon jai? Etu thik to hole, Etu sob manu laga kam bi nohoi, hoile bi etu kam kuribole alag manu ase, department bi ase. Hoi, hoi. Aro etu manu khan kiman jama kurina basi kena ase, etu karne nimite bishi morom lage. Hoi, hoi. Bacha ase, maiki khan ase. Hoi, hoi. Kiman kali rati pra bohi ase. Hoi, hoi. Kali rati pra etu jaga ponchi kena aram kuri thakibo thakisile, aji din half tu jai ase. Hoi, hoi. Etia bi aro khula nai. Etu department pra aro etu initiative kuribo manu kon ase, etu khan pra mon dile kiman bhal ase. Hoi, hoi. Time te khulile bhal, apni bhabia to na? Midnight te hoile bi olop. Mane, kali rati nakhulile bi, aji morning olop juldi ahi kena khuli dile kiman bhal na? Etu bhabi ase. Hoi. Chalo, to apni ke bi khushi pai ase, aro viewers khan bi etu huni kena thakibo, aro alag concern department khan bi etu huni kena thakibo. Etu khan rasta khan to enika bondo hoi thake, landslide kura to ami khan pra nohoi. Hoile bi etu khan sob time te ahi kena khuli dile bhal ase. Thik ase. Bishi khushi pai ase. To apni video te ahi kena interview kuri dia karne khushi pai ase. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. To JCB bi ahi kena ase, etia khuli dibole ase. Chari pra ahi na ase, bishi dur pra ahi ase, time tu lagise. Hoile bi etia hoile bi ahise, khuli di ase, khushi paise. Sabi, JCB ahi punchise, to kali rati pra boi ase, etu khan sob face bi olop sapha hoi jaise, etia to na JCB ahi kena puncha karne, etia khulibole ase. JCB olop deri te ahise, hoile bi apni khan bi khulibole ase, khushi pai ase, ola? Ekdum khushi pai ase. Aram paise, moi khushi ase. To etia eni khuli jabo. 1 ghanta nishina lagibo etu khulibole na. Yate pra nami na aro yate philabo koile bi yate rasta ase, fishery pond ase, olop piche te loi jai na, piche te loi jai na philabo lage na. To ahi, to olop time lagibo hoile bi etu nohoi. Sabi, atu kunba. To JCB aina rough kuri dise, ena kurina takhan etia gari tu ulai jabo, etu piche takhan olop sapha kuribole ase, etu sai thakise. Etu camera hoga. Namiya. Safe journey. Pura piche te phasi. Etia tu ulai ase, khuli dise. Ma ase to, ha. Sob ulai ase etia to. Tate khuli dise, ulai ase. Aru etu sob toh jai ase etia. To etia tu rasta khuli dise, sob ulai ase. To moikhan bi jai jabo. To apni khan sob video last tak sai dia karne khushi pai ase. To hodai support kuri thaka nishina kuri thakibi. Nai, oi, oi, safe journey. Sabi. Pura gari phasi kena ase, ki kuribo? Sabi, sob phasi kena ase. Ulai ase? Acha, acha. Oi, chalo, thik ase, aram para jabi etia to na. To guys, etia rasta khuli dise aro JCB ahina rasta khuli dise aro gari khan sob ulai jaise aro Mokokchung side la to aha nai. Etia etu sob Tuensang side la jaina aro Mokokchung side la ahibole ase. Etu karne aji nimite video imane kuribo. Hodai support kuri thaka nishina, hodai support kuri thakibi, like, share to napahori na kuri dibi de koina etu bi request kuri ase. Well, thank you so much for watching. See you in my next vlog.